full episode Ilocano Love Storya. Agyaman na pinadayawam ti awis ko, Geraldo. Talaga makagura, no saan kang imay. Si Kamat, Teddy. Mabalin ka di, apaayan ka. Kunak manudak kalapas ka na ito inaangay di balayo. Malaksit ti sumagmamano, alalaki nga ginom itiruar, kaya nagiti agtutugaw iti salas. Awanan sa balipay at tao. Saan ko kaya tinagarbo nga okasyon? Dagiti nasingad lang, tiawawis. Nakita mo't nga tapa si kadadakkel ti balay dagiti karupa. Kaslasan kami nga agam mo. Talaga hanap akong baba at tigayam ko. Kastoy diti lugar mi. May, mangyag ka man iti may sa buti ti arag dito eh. Wala, Uncle. Umayakon. May kunang, Teddy. Pasino dahi taami? Uncle Teddy. Dahito yun ti Arak. Mabitlaan ta mga laki ti baso. Nakadasaron ti makan iti lamisan, Uncle. Yung saan kayo pa yung tanangan? Madamdaman ton, agsarsarita kami pa iti daytoy pada ka nagwapo nga amigo. Aginom kami pa lang. Talaga, pilyo kambat, amigo. Awan pala ni may idi na udi ngay maya. Nalaing kagagbili. Hanyaya ti pampanunodem, kana ka kamigo. Anak, di ka bagya. Nagipagpakasida makipagyan kanya, takayat na kano mo ti agadal iti kolihiya. Uncle, dahito yun ti baso. Agyaman na. Ani Geraldo gayam, nasingada gayam ko. Nabayagan na nabalong ang pada kasaan na nakapanunot ng asawa. Kumusta kayo, sir? Ay nasaya at iha. Ay maragsakan nag. Makaamamukin ka. Napintas ka. Agyaman, sir. Ay ha, mabalin na kami napanawan. Ayaban kanto na masapul da ka. Ibilin mo gayam ka dagiti aginom itiruar. Ngay paknidan to dagiti nausarda. Ken dalusanda dagiti naglutwanda. Ay, Uncle, nakapanaw gayam amin na sa ngailiyo. Uray damang Elias, kan dagiti kadwa na nagluto at nagawid dan. Dagiti naginumandala ang tinsimpada. Agsublidan to kanuin tunbigat amang hugas ka dagiti naglutuan da asilyasi. Amang ano nagpambarlaang tapno masublian na kaintong bigat. Nasiputak tinapig ka tapanangkit kita na king ka. Kat naragsak ka mo ta nakisarsarita. Uncle Teddy? Laglagi pam timpakpakasi dagiti dadakkel mo kaniya. Ngam nagparem ka. Sana na matungpal, tiara paap mo agadal iti kulihiya. Uncle, talaga nga arapaap ko ti makaadal. Nasingpot ngamin ni Manong Elias, kat mabainak mo't amang bastos kan kwa na. Pilyo ti babae na dya itang gwapo ngamin. Kasta kayo kadimot iti sa nga ili tayo itay? Anya tinagan na itayan? Sir Geraldo gayam. Nasingpot na dya nabayagan na balo ngam saanan na nangasawa. Talaga nagwapo ni Daddy Uri mga asawa iti sa nga polo. Abel, nabarte ka manan. Na kayo matinood yung nagawid ita. Talaga makumikom kayon sa una yung opisina yun, Daddy. Pinagkagamin di awis ni Teddy agayam ko, iho. Ada, sang kabasita baske ni Jay Balayda. Dil-dilawin nyo na barteka kung murida kayo kat nakainom kayo mat may basing-basing kayo pa. Iminom kami isang kabasit kin ni Teddy. Pangpaimas lang itikaan. Naibayagata, napao, ti panagsarasarita mi. Amok kapilyo ti babae di jagayim yun.
No sinula ditan ti makita ka kakuy-kuyog na no ka. Kagurgurak ngaminda kita babae. Saan mo ka di pa ang lipatan tinobyo? Saan ba daddy? Amin na babae na nubiyak. Puur ti kararuma kita. Talaga ang gwapo ni Sir Geraldo. At kataudang sa laang ka ni Uncle Teddy ng laklakay tilangana. Awan nga dati problema na. Baknang mat kami. Sana kas kada kami. Natataang tilanga dagiti dadakkel ko. Tanaritor da iti trabaho. Oh, aniya ba lang dararamidam dito eh. Di ka ba lang maturog ka trabain? Saan ka ka diyan nabandog? Nabannog Uncle. Ngam jak pa'y maalat iturog ko. Sige, sumrek ka ni ti kwartom kat maturog kan. Hindi pa mga minti silaw, tanong makaturog ka. Uwan Uncle. Sige, panawang kan dito eh. Wala ko saan ka man nga umay mang opisina, Abel. Naibag, tanasapa ka. Imay. No, nag-beer house kan nagkasino ako may tirabi. Talaga asanak man ngayon may ng opisina, dati. Nasapa ka na ka rin. Awan mo't amo ka sa bali papanan. Masapol nga ipasnek mo timang tulong kanya at iti opisina, iho. Ano awan ti sa bali amang tawid to. Rugyandak man na sermonan. Bigbigat. Rugyak man lang ang tagtrabaho. Saan ka sirmonan, iho? Palpalagipan ka laeng. Awan ti maganap mo, iti panagbisyo. Kay kayat ko pa iti mga asawa kan. Oh. Saan ko akay ti mga asawa, daddy? Da kayo Naman siya 40 kararwag na kita babay. Nandang ipadpada ka na kayo. Sabari mo ti bagbagamon. Bagbagaan ka lang, iho. Da kayo mat ngamin, daddy. Amoy lang nga rodan na jak kaya't mapagsalitaan ti may panggap iti babae. Uncle Teddy, da kayo matgayam? Adda ka din nalipatan nyo? Ay, unay lagi din ti lumaka eh. Naipagtasanak pa yan nakaaday oh. Nakabarabaw iti lamisaan ti walit ko kan ti atasikis. Nalipatak gid din na pinidot. Di mo mo't kami nimpalagi piha. Kwat, nakita nga agpaiso iti rabaw ti lamisaan nyo ti wallet yung uncle. Yung kabel ko iti lamisaan nyo, ti drawer na uncle. Uray siga. Balasang kapailaan yung managlilipat kan. Inbilin ko ita ay ngay trangkam ti ridaw ino ti gate. Pasensya kayo uncle. At samot kami sa bali apang panunutam. Saan ka di pa ngay bayad ni Geraldo? Ay, mangan no, inton madamdama pa ilang nga dumtang, uncle. Laglagi pa ti kanayo na bilin ko. Saan ka ngagpaspas-truck iti sa bali ataw? Sige, sublian ka inton malam. Tagumatang ta iti cellphone mo. Ay, agyaman ako na, uncle. Tapno mawagan ka no day bilin ko. Mapankan to kaya may ipagadalan tagdamag ka no anya ti kasapulam iti panaginrol mo. Awen no, naskan ka ni baya ko yogang ka. Ay, siyak tulatan, uncle. Kababain mo't kada kayo no masinga kayo. Nagsaruno tala nga dimteng dito restaurant nga imbagak pangaldawan ta, Geraldo. Agyaman na, ta pinatgam ti awis ko. Mailiwak launay ken ka. Nasdawag itay awagan na Olivia. Simbang pat kagayaman. Ako, Bordeng. Hindi mabulan ti bakasyon mo iti Amerika. Ija Europa ti sumaruno pagbakasyon na. Sa bali lang agpaiso ti ado ti kwartana. Ay, kaya't ko kumaakadwa ka, Geraldo. Ay, oray kasado ti ayat ko, agbanyag at ibalasi tao.
saan ko mapanawan ti kumpanya? Ay katadamot ni Abel nga anak mo. San ka di pa yan nagbaliw? Makikita kiti kasino hindi no awisin nak dagiti barkada. Ado ti bisyo na. Malipatan tamot ti agordaran, Olivia. Agsarsari tatamot langan. Apay ngagdaldalang giyaw ka. Kinusilapan na kalangrod na jay baka dadandanin na dalapos mo. Ita lang kami na makapasyarak dito yung mall, Uncle Teddy. Amoy maat na sulinag ti lugar mi. Aya, mabisinak mo tan. Madamdaman to na mapanta kumita iti cellphone na barakin ka. Naimbaglaangan, ta sa anak pa'y anagluto, itay agsubli kayo man ng ijibalay, Uncle. Uray syakot mabisinak mo tan. Nalipatan mi kan ni Manong Elias tinagmerienda. Kasan mo pa'y malagib mo dagmerienda kat nagmaya ti panagsarsari tayo. Agnobyo kay samutan. Ha? Ala, saan mo't, Uncle? Tung palak ti balakad yung kanyak, Uncle. Sa anak pa'y laang nga agpapaarap. Kunaklakit din no sino ti nagtuktok kita iti rida. Da kayo mo't gayam, Tita Olivia. Oh, talaga nga imalakalatta kini Hiraldo anataar. Awan pa ni Daddy. Awan pa nga min alas 5 itay pimanaw kay opisina. Ang mga no dandani itan, na traffic lang ata. Adagayam intugot ko ang merienda. Ay, sana may ibos ti makan iti ref mi. Sana ka mabisin, Tita. Makadigdi ko sa ka. Mapali na panawan naklatan. Sige. Rumara ka dago, sinton makadigo sa ka. Kasla imbagamot ni Abel, masapol pumanawak. Mabastusan at iti daytoy nga anak ni Hiraldo. At ako nitidalan ko gagawin. Sa jambo ni Abel, nga dinaraya ka meeting. At dakon dito'y bar, kadwak na iti barkada, Hiraldo. Maminsan to nga kita tamanan. Amom ka di, mabastusan ak iti anak mo. Kapay mo. Imbaga na kanyak arumwar, karpasan na makatigos. Anya ti kayat nasawan, kapilitan na nagsasarunong kami arimwar. Ay, pasensya ka iti anak ko. Ada pagdaldalanan ng amin. Kapot nagiti naglabas sa babay iti biyag na. Maagti anak. Nagadua babae. Ang mga no kumpormila ti daldalapusin na. Saan ngamin anapilyo ti babae ni Abel? Kalayon ko magbagaan. Yakmat maawatan. Doon dyan na kita apa nagbisbisyo na. Naimbaglaangan, tinggatangan nak ni Uncle Teddy ti cellphone ko. Tapno adda pagliw-liwaak no nalpasan ti trabaho. Inyaramidan nak pa iti Facebook account ko. Ay, ni Uncle pa ilaang tigayam ko iti Facebook Malakit po gayam ni Sir Heraldo. Ano nga ti Facebook account na? Ay, ni Uncle Teddy dahi tumawawag kanyak. Kasanong timang sumbat? Ay, italmod ko gayam dahi ta receive call anak maris iti green. Hello, Uncle. Tinungpal mo kadimot lang di bilin ko. Napan kan nakiuban iti pagadalan. Uncle, adak dito'y pagadalan. Agur urayak laeng. Anya nga ro ti raramidam. Ag-cellphone, Uncle. Madamati pa nag-Facebook ko itay humawag kayo. Amangan no maliwliwa ka unay dita agad malipatam nagiti trabaho.
Laglagi pa ang darapaap mo ang makaadal. Pagliwliwa aklaeng no awan ter aramidok, Uncle. Awan mo't ngamin ti kasarsaritak. Ingkatangan ka, iti silpon mo, tapno at pangawagak kang ka. Ang magano sino la ditan, ti masalsalaw mo, dita Facebook. Adon, ti manangalilaw ita. Miramraman akpaino kas pagarigan. Amok day ta, Uncle. Kat agyaman na kiti kanayon apa nang bagbagayo kanyak. Sige, Uncle. Tasya ko ti sumaruno iti pila. Pasado alas 10, awan ka matlaangan dito yung opisina, Abel. Wino, adamanan na panam. Mandanagan kayo man lang muna yun, Daddy. Sa anak pa yapim mangon. Ang runa ka, nasinga dito orok ko. Saan ko napuutan ti isang put mo, Rabi? May gayam ni Olivia dita, idi malam. Wan, Daddy, nakar-argyod na siya bakit nagkiting kibado na. Uray nobya yo, kahit nagsabay asulisugan. Saan ka nga bali na bastos, Abel? Saan ko ang nobya ni Olivia? No, saan ko may pilit? Makamukay pa lang dito opisina, Daddy. Ang mga sana ka makumay ngagmalam. Magano saan kanto mananamasang patan ninton malam? Diyan ka mo. Kilat mo nga gawas na kiti barkadak no minsan. Abel, adda ka ni itinananay anak. Saan mo asayangan? Tiki na sirib mo iti awan ka is-iskan na abana. Nakasangpot kaya man ni Olivia, amigo. Amangan nusan ka na makaliklikin ko na. Awanan iti panunot ko na ita abanag, Titi. Di Abel, di panunute. Kat, ibagam ko ba? At ikinalapsat ni Olivia ti paralangan iti barom. Nasurugan na ko rin ta ni Olivia. Ngam nalapsat pa ilang, amigo. Sika talaga. Amali pa nun ti nagawata nga. Oh, sige, awagan na ni Olivia. Sige nga Rod. Talaga, saan ka na makaliklik, amigo? Enjoy! Bye! Uncle, ato yung ti pinaalayo apulutan. Agyaman lagi, ha? Awisip ko man ni Geraldo dito balay ng madansamot papanan na. Ay, isugayam di kinasarsarita yung iti cellphone, Uncle. Nanggod ko nga da pagsarsaritaan da Uncle Teddy kan Sir Geraldo. O sino nga taday, Chay? Kasla, nakidis di puso. Anyamot da ito yun na marikrit na. Katawaan naklaang ni Sir Geraldo kan ungtan naklakit din ni Uncle Ted. No simmadod ka kumarimwar, Geraldo. Di syakla ko man ti may balayo. Kababayin mo titi pamilyam Olivia. Problema tumot lang no mabartek ka kat di mo maiyawid tabagim. Ay sana problema dayta. Umianak no kwan ijay balayo. Uray ta ako namot ngawan ni Abel. Imbaga karot itay, inawagak nga magano saan ko masangbutan man eh. Kat, ano? Talaga parikot-kot anak ko. Geraldo, ti problema ta ti pagsaritaan ta. Amumat nga di pa'y agumaw-gawawakan ka. Ay na, suliso ka talaga na ito yung babay. Ay na. Ay, Umaw-awag pa ni Abel kanyak. Hello? Ha? Saan na si ka ni Abel? Anya, tinapasamak iti anak ko. Anya, sige, ay umayak adagos dita. o apa Geraldo, ada ka di problema.
Ay, nabartag ka no ni Abel, itibar, kat ururayan dak ka no. Pasensyakan. Olivia, pasensyakan. Talaga aday nga anak mo. Sige, agawid ak nga rodan. At danto sa bali ay ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, magtapang mo, tiyakin ko ko itibar. Katimban lugo. Aring luwag lang agad tiyakin. Nga madlapay sa bali aparikot. Ti pamilya dagiti kinalaban niyo. Aniya kad tayo yung problema ang ipapay mo, Abel. Iso dati nang irog-rog iti riribok dati. Nagpapada kami alalaki ka na. Sasagkay sa kami lang iti biyag. Ina, no adala ko mamabalin ko apang iasawan kin ka. Dati, saan ko apagan ano ti babae ko na mawatan nyo? Abel, bilugkawan no? Pagkawaran laki. Saan ko na puutan ti bagi? Dakawin tumat namin. Umuwi lang arutan na kagurgura ka mapagsaritaan tayo tabanan. Abel, adda ka itinanay anak. Iadal ka mat. Kababain dahi dyan ngayon naramid mo, iho. Ay, nasakit yung ulog. Hintun bigatan na kasarita nak dadi. Naman kayo ba? At talang nga ni May, saan na maliklikan nga dadagiti agduyos ken kuana. Ket ang nointun agad-adal, adan pagbaliwan na. Arig na, ti nawayang-wayaan. Nasapak nagring tato na pataga papanak. Sikan di makamod ito'y balay. Laglagi pa ti kanayo nabilin ko. Wen, Uncle. Malagib ko man kiti. Kumusta ti papan mo iti pagadalan? Agsubli akto intun lawas na, Uncle. Mabalin kon to kanon ti aginrol. Siyak ti makamoy ti amin na bagastos mo iti panagadal mo. Ngam san ka kumangag paparam. Laglagi pa ti rigat dagiti dadakkel mo. Asik ka na kayo, kang runan ken ka. Iso at tulungan ka. Agyaman ako, Nay, Uncle. Ni Giraldo mo dahi ti umawawag. Nabayagan na san kami ang nagsarita. Hello, amigo! Hello. Sa bali lang agpaiso, tinaalikot gini babae. Kapabay mo, ta cellphone mo. Naka-loudspeaker gayam ti cellphone ko. Nanghag ni May, timbagam. Kababay-bay, di ka anakam. Kumusta ba't ka anakam? Sana na nasken nga danon ko ti pakumustam. Tananggag na ka. Sa daan ay papas, tinagsarita di rabi Abel. Ulitit ba na ti panagpagakken ka? Hababayin, dagito, ramid na ko. San yun sa amatin na maliklikan na iya babae dadi? Isapsapa yung ipakada ng mga sawa kay manan. Kasirak langin. Saan ka madanagan, iho? Akon mga sawa pa ay. Saan ka pumanaw di ti balay, tambagan no dakdakas, ti pagtungpalan ti biyag mo? No, kastaon na ipanagpatay di diyang Olivia ka na kayo. Ani Olivia ti problema? Sika, iho? Nawata? Talagha kasta ti pagtungpalan na, amigo. No, agpapadada na Bartek, katsandan na makapagparbang. Ngabasan nga tangad da sa bali a problema ni Abel.
Nagbidot ka, pagarupa, babae, tigapo na, Teddy. Kagura na, kasta nga ibagak na itakin ko na. Babayin lang ata ang mga klon. Iti tawan. Katyak mamati asan na kasapulan ti babae di biyag na. Kaya't nangatan ti mga sawa. Ngam san na matumpungan ti babae para kinukuana. Ada kalintagami, Teddy. At dang nananay a panunod na kantawan na. Masirib. Saan na masabol na bagbag ang bay, amigo? Malagip ko man kiti, kaanakam. Ha? Ni May, ti kursunadam. Imbisa ni Olivia. Mo ka, sutsutilan nakmanan. Ganamukmad. Sana kas kini Olivia. Ti kursunadam minutipom ababay. Ay, pudno na itagay bagam. Talaga gawan panggap ko na mga sawa. Natagan ako, hindi na itabanag. Ubing kang siya. No may panggap, iti ka nakak. Ingkarikin ko na siya ti makamoy ti amin na makastos na ngagadal. Sa laki di ngagpaparam. Kinunsin siya pa'y gede. Ngay pagpagapuna kumaka dagiti nagandakken ko na. Langan namot ni May iti nasingpat. Naimba ng agkunkunay. Ken managbabain sapay. Wan napintas. Ngamasada maliklika nga dalata dagiti agduyos ken ko na. Kadamangan no into nagadadala ni di koleyo. At dan pagbaliwan na. Taarig na tinawayawayaan. Unak no ni Daddy ti dimteng da kayo matgayam, Tita Olivia. Ay, pasensya kan, ta saan ako na nagtuktok. Impagarup ko nga mina ni Gerald ti matandun ko. Nasapa rin mo rin, Daddy. Ngam, imo na ka dimteng di opisina. Kasla ni Uncle Teddy ti nangyag ko, kinasarita na iti cellphone na. Babae, ti pagsarsaritaan da, di nga min. Dita ni Daddy. At nagamin na patag nagsaritaan ni Kinitedi. May panggap iti negosyo. Gusyante ka talaga. O sige, mapanakot. Katamangan no makasinga. Awagan naktulag. Saan na kayo na sinungbatan ni Tita Olivia, Daddy? Pimanaw latan. Abe, maragsakan na. Nadanan ka dito opisina, iho. Sabay ko mata, agtulo yan da ito'y palagdaknakam nyo. Malagip ko mang kiti, Daddy. Nakasarita yo ka din ti dadakal dagiti nakaririmi. Nang runay ti daya aramsel. Naglastog ti loko. Kung namnaddag kabalan na. Nabaldado ko man kahit no sana dimdeng dagiti polis. Iho, nakasaritag idin ni Roberto nga ama na. Saan na akanunungan ni Ramsel? Nakalagip ka man na nangawag kanya, Olivia. Yak malagipan, noon yang aldaw iti makita kay Jemol. Adada, alimapsat ka. Oh, nakita na kaya. Apay asaan na ka pinagtimkan? Pero inasitgan. Kadwag ngamin, ti ka nagagidi. Oh, talaga ati ka nakamtikan mo? Bueno, ay amok analikutan ka iti babae. Adda ka bagyag ngagpapaya katulong ko dito'y balay. Kaso ka, ti panang paadal ko kingkwan. Nagkuyog kami tayong katangag kiti cellphone na. Siyak man kiti tagsaludsod, Olivia. Sigurado asyag tiawagam? Anya kaya, itay pa lang ngagsalsarita. Inawagan ka tada kaya't wadamagan kan ka. Madlaw ko ngamin, 5 miisan ni Hiraldo kanya. Amok, noan niya ti kayat mo amabuan. Awan babae iti biyag ni Giraldo.
Daddy, nagchat may sa abarkada. Kasangay nagayam ita kat masapol nga daki balay da. Na, amagano mabartag kan tumana na sumangpay. Gagangay lang nga ginom kami, Daddy. Saan kayo kumangarod ama ba ni tiba? Amagano may sarsara kay tumanan, iho. Naibagman tanairan na alimbabasak iti sango, ti pagadalan niyo. Nang rugiman gayaman ti klasiyo. Mabainak la ko mamakilugan kada kayo, sir. Apay ko mamabain ka kanyak. Nasingad kami nga agkayam kini Teddy nga uncle mo. Sir, naimbag man ta nalasing da? Natagan ako na. Kaya makabigbigak pailaang. Uray maminsan pailaang nakita ka. Ne, agarbis mo tan. Dumagas tapay lang nga agmerienda. Uray ta agam-ambo kami matkin ni uncle mo. Sir, mabiit tayo kumalaang Mabuting kakadi ang maungtan. Ulitek, siya ti makaamukin ka. Sige, sir. Namuyan ako Sir Geraldo. Agner-nervyosa. Iswa, jak maipereng dakiti matakkan ko na. Anya nga minta ito yung marikrit na. Kung naglakid din no at na mo madagos nga garam king ka. Nimot gayam Geraldo tinang itulnog king ka iya. Mas dawak nga ron itay sardengan nak, uncle. Nalasin nakgayam. Uray na minsan pa'y laeng nagkita kami. Wan nga agpaiso. Saan na pa yan na ulit tinagpasyar di balay? Ad-ad na nga bin ngagsarsarita kami iti cellphone. Mabainak ko uncle. Ad-adamanan ang nagbainak, idi awisin nak nga agmerienda kami. Angkat katawa nga ron na nag-istorya itay. Kahit mabuting ka kano amangan noong tan ka. Uncle, Sa nagaputa, pagadadalang ka, ipaidam kon ti wayawayam. Sa nadakas, ti agaliwaksay. Narigat mo't no kanayon latan nga adal, yadda iti ulom. Ngam, pilyam ti pakibarkadam, iha. owan uncle. Agyaman ako na kada kayo. Ikarik, saan ko abaybayan ti panagadal ko? Nasakitan ti ulok Sa paag tulaangan ti agriing. Tabarang may mayat to ti panagwurot ti utek ko. Kat malpas ko amin dagito yung assignment ko. Ag-cellphone ak man biit. Sa ak tumaturog. Ha? Ni Sir Geraldo matay to eh. Diyak la kabisado ti apelyedo na Uy, nagwapo mo't gayam. Idi ubing paylaeng. Ubing paylaeng dahi ti aladawan na. Ala, apay nga takas ti mariknak. Apay mo ito nagkapa-kapaak. Diyak mailadawan dahi ito yung mariknak. Nalipatak gayam nga nistorya keng ka di kalman. Panangitulnog mo kinibe. Inawagan nak ni Olivia. Ket inunaak, iti panangdamag na kanya. Agatab nga da sa bali a babae iti biyag mo. Napintas ni Olivia, Teddy. Awad na isang sangayan amarikrik na kenkuana. Kasla ka na yun amang sulsulisog ni Olivia. Kahit masulisog ka kan. Ipagano korsonada. Pilyo akiti babae, ngam amok ti pilpilya, kamigo. Saan nakakaya ni Olivia? Ta sikat
Pagpatayan na launay. Siriring kayo palagayam, Daddy. Inurayo ka di, amang kasangpeta. Nagsarudo lang si Mangpet Abel. Ah, At naman dun dinarayak ang meeting. nakainumak lang, Daddy. Sa anak na Bartek. Sige, sumre ka ko niti kwarto. Sige. Ay na. Mapanak tumatan maturog into madamdama. Adutisahan ko ang nabasa at business email. Ada nag-friend request kanya. Nimida ito eh. I-accept. Naka-online gaya. Awag ka man iti messenger na. Hello? Sika ka dito ito ang nag-friend request. Siya nagpaisusan. Italaga nakita kami. Pasensya kan. Ado nga minti pakakumikumak. Mawatak, sir. Agyaman at maikari at agayam yung Facebook. Sige nga rodan ta maturog akon. Maturog ka matan, May. Agan anad ka akanayon. Sweet dreams. Sigurado ka kadi iti day tangay bagbagam. Ngam no makita mi daan nagkuyo. Apaya saan mo analase? Amom ami nagagayem a babae ni Hiraldo. Saan kadi? Sige nga rodan. Tadawagak. Awan serbim nga gipolong. Nagdamagak iti kinitidi. Napudno timbaga ni Crisalda. Inulbudan nak naroon. Makita na. Ay, sumbatam ti cellphone mo, tidi. Hello, Olivia. Ulbod ka, Teddy. Alim malakyan ka sa lawasaw. Adda ka la iti sangok, tungpatungpaan ka. Saan ko ang mawatan ti bagbagam, Olivia? Amog tumutlan, asaan mo nga klunag? Bye! Ayun nga, Paiso. Ang daak mo't laangan dito'y mall. Nagpaseroksak ng laangan. Ay, bumala si Waki di kalsada. Kaya't nakaurayan itay ni Sir Geraldo. Hanggang adamo di mawad kan ko, hana. Naragsakak no kadkadwa. Ay, ayatan nakngatan. Masidugurado kong ngata nga. Agayata kong kenkwana. Mabitlan. Adamang kamakam kanya. Yes, ma'am. Saan ka na makapagulbod? Si ka babae. Ha? Nakita kayo kini Hiraldo ang nagkuyog iti o nagtimol? May tinagan ko. Sino kayo kadi? No, saan nak naman mo? Iyam amok tibagikan ka. Siyak ni Olivia. Naamakan nga inosente tilangan. Aga-agaw ka? Awan bain mo? Diyak ka mo ti bagbagayo. Nalabsanak ni Sir Geraldo iti sangot iti pagadalan ni. Kat gaputa darantak iti mall. Nagkuyog kami ngayon may dito. Kalpasan anak merienda kami. Pinanawan na kon. Ulbod ka, babae! Sino ka, ha? May tinagan ko. Hoy! Saan asyak ti paglulukwam, ha? Kasano anam amom ni Hiraldo? Si katiga po na nga awan panawon na kanya. Awan basol ko kada kayo, madam. Kaanak-anak ni Uncle Teddy. Agayam ni Sir Geraldo. Agpapayak akatulong kadakwada kabayatan ti panagadal ko. May sakalagaya makatulong? Kat nagtatakkunan na ka ni Hiraldo? Sana po no dayta. Panawan na kuman. Ada pa panahagkat. Diyak kayat ti maiskandalo ti kaduan ti tao. Kababain. Ay, ada pagpungpungtutan na nga si kababae. Si kapay tinaturad ang mga ibagay ti dayta? Dayta iti tandaan, ha? Diyak kayat ang makita kayo kini Hiraldo ngagkuyog. Mawatak!
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, nadlaw ko ang makasangsangit ka simbang bad. Iswasi na runo ka, May. Uncle Teddy, awan niya man na dahito eh. Amok latan ngagsangsangit ka ita-ita nakapaglib ka. Kan madlaw ko titimak mo amad-badam ti saibag mo. Sige, bumangon ka tagsarita ta ano saya at noan niya na ito ang problema mo. Nagituta kita yun, ada ng kamakam kanya, kat pinagsasawan na. Ah, Olivia tinagal na. ni Olivia. Sa dino din nagkita niya. Agam amo kayo gaya, Mangkas. Nakita na kami kanokin ni Sir Hiraldo iti mall. Tadi nagasnak namin iti pagadalan ni. Itay mapanak ko mga iti mall. Adda pa Xerox ko ngamin. Isumutan ti pa ng kabakam kanyak ni babae at pinagsasawan nak. Anya timbaga nagin ka? Aga-awagawak ka no. Siya ka no tiga po na. Nga awanan ti panawan ni Sir Hiraldo kan kuana. Ah, Nobya ka di tigayam yo dayjay. masunsan matang ni pasyar ni Geraldo ni May. Diyak mababalaw no agayat iti kana ka tanapintas. Kat ni May, nadlaw ko akas taon na iti pan nakapasakit na. Agayat ka di kayem ko idinto naglakayan. Awawagan nak ni Olivia. Sana nga din naklakid ni. Hello. Kana kam gayam dayjay sarang piting a babay. Ninamnamak nga awagan na. Agsangsangit ang nagpulong kaniyak. Pangasim. Saan mo ariribukan tibyak na? Saan mo akanunungan dayjay a babay? Masirip kay ti kunak Olivia. Baknang ka. No tutupam ti ka nakakanaggapoy ti nakurapay akamaan. Akinakasyak. Iso a pinasangbay ko dito'y balay ko tapno pagadalat na dahi tatiarapam na. Ubing pay. Nakaim imposible dahi tang ibagbagam. Ambisyosa kit di day taaka na kam. Saan? Ati ka nakakwinusyak ti kasaridam. Ha! Masiguradok nga awan relasyon na. Iso ngagtanang kakuma, Olivia. Uray nagdakal tiba at titawan mi kini Sir Hiraldo. Mariknak nga agayatak kan ko na. Ngam, nasakit anak. Gapo iti dayjay nga agnagan iti Olivia. Nagtangsit. Kaslamaro na wak iti bain. Ano makariknahak iti ayat. Ani Sir Hiraldo ti umuna nga ayat ko. Kan mariknak nga ayatan nak. Kastoy pahay. Nalabit asan nagasalangadan ni Olivia iti daytoy abanag, amigo. Iso asyakon, tim mo na apakaamwam. Anya ti kayat mo asawan, Teddy. Nakita na kayo ni Olivia nagkuyog iti kanakak. Pinabainan na. Tatiam mo na kitanda relasyon nyo di kanakak. Anya? Masansan mo't kaminan nagkuyog kayo. Katsan ka mababalaw? Napintas di kanakak. Nagbitot kayo ti pampanulutan, amigo. Ubing pay ni May. Saan ko akayat ang madadaal ti masakbayan na? Amo ka naranyag ti masakbayan na iti dinam tabak nang ka. Ngam, ni Olivia ti problema. Awan ti takos nga aramitek. Siya ti makaamo kini Olivia. Saan narumbang ang mairamraman ni May? Gusto ka? Ngam no salangadam ni Olivia. Sangat-angat adda may ramraman di ka anakak. Nasay siya at malahulawagan ni Olivia.
Tapno saanan ang maulit pa'y itinapasama. Kaasimat ni May. Ni Olivia pa'y kit din dahito'y umawawag kanya kita. Nakaskas daw. Sika pa yan ti mangawis kanyak di tibar. Madlaw nga, ada basol mo kanya. Na, awan ti amo ka. Basol ko ken ka, Olivia. Sika, tinangawag kanyak. Amo ka adda kayat mo nga ibaga kanyak. Saan ka di? Amo ka nagpulong ni May kini Teddy. Nasingad kayong agayam kini Teddy. Kat awan ti mailimot na kin ka. Pagtintinulungan dak. Sarapod no da ita. Nagdamag ka ko mga imun na kanya. Manulat itawa ni May. Nakaub-ubing para kanya. Dahil tama ti magus-gustuhan nyo alalaki saan ka di? Nagbidot ka, iti atap mo. Kabalak nga ipaayan iti naranyag ang masakbayan ni May. Ngem, adda sa bali, anak ka karyad na. Napudno ti atap ko, maipanggap ka dakal kini May. Dakal nga insulto kanyak. Olivia, saan mo kuman nga ulitan tinaramid mo? Saan mo ariribukan ni May? Hasta unay, apa nagselos ni Olivia kin ni May. Idinto nga awan mo ti relasyon mi. Dahil di arabi kalpasahan ti panangapan ni Olivia kin kuana. Nakita ang naka-online ni May. Ngam, saan mo't ang nag-chat kanya? Saan nangata nga ugali ti agipulo? Mabain lang at tamat. Huwino, kaputa nagsarita dan kini Teddy. Ay nga, kasaritak tumot lang. Di Abel Gaya, awan pa'y kat rabiin. Ay na, awagag man kit di, no sa dino ti ayan namanan. Awan latati panagdaknakon na. Ay na, agriring ti silpon na, bareng kayat nak asok batan. Hello, Daddy! Nabartag ka manan, Abel. Uri na kayo mo, Daddy. Adang namin napatag ang nagsaritaan mi kini Olivia. Olivia manan. Amuyo ko da kagurgurak da iya babae. Sakpang imawag kayo. Agsinsinong ba't kami kan Randy kaputa, idildil na kanya, ibabae. Idinto nga talang rudan nobya. Kanayon ka abagbagaan, Abel. Diyak kaya't amaulit nagriribok mo, iti bar idi. Ang mga numasulisog kayong to, di dahil kiyang nga Olivia. Kat mapilitan kayo ang mga ikapalay king kuwana, Daddy. Saan ani Olivia ti pagsaritaan ta, Abel? Ala, agawid kakit din. Nalabi ito nakapagsaritaan da Olivia kan Geraldo. Makamon, ti amigo king kuwana. Kat sigurado ka sana na maulit ti panang riribok ni Olivia ken ka. Uncle, agyaman nak. Ang taman kahit kwa damagan. Agda kanimot panagayat mo, itigayem ko. Ha? Bayasan ka makasumbat. Awan mo't kinitibibiyang ko iti marikriknam. San ka mababalaw no kas pangarigan? Agkataab kami kini Geraldo. Nga mubing tilangana. Nagugwapo pa'y kitingim siyak. Kan, uray ni Abel. Sino nga Abel, Uncle? Ajak pa'y gayam na istorya kang kati may panggap kini Abel. Anak ni Geraldo. Parikot na tanagado abisyon na. Uncle Teddy, mabainak launay kada kayo. Kaya't ko ati panagadal ko, ti pamaysak. Talaga kadiyasan nak ngayon kaan, Randy. Dito lang arudin din nagsinupyatan ta. No saan lang naganawa dagiti barkada ta.
Jack Lamon. Hinawagan na ka ni Kenneth ang nobyo ni Sandra. Siya katumat kami. Pangtanak lang nga rodan. Yung sa anak ka mabutang kingwana. Anya? Agan ang nadaktad na paltok na. Oh, sige. Ito sumarsar no alugan kanya. Mga no. Sa anak ka mabutang. Napapagasak pa itag maniho. Sige, kamatandang. Yang hayop. Palpaltugan nak. Daninak makamakaman. Sana mabaling. At yun ni May Olivia. Nga po na nagkarika saan mo pagsangitan. Imanugutak akasaritam. Napintas dahito ka anakan. Saan ko ang mababalaw ni Hiraldo? Madam, Nakapagsarita kayo matngatan ka ni Heraldo. Mamati iti kayam kong awan relasyon da iti kanak. Nagkarimot iti kanak ka, ngagad na ti agadal. Tedi, mabaling ka di adwa kami lang ti agsarita kinimay. Sige, panawang kayo pa nga rod. Nagsarita kami kini Hiraldo kat mamati ang awan ti relasyon da kinimay. Nagkariyak itay kan kasaan ko pagsangitan ni May. Awan kita kasarita. Nasaya at nga rod doon nakapagsarita dan. Awagan nak ni Geraldo. Apay nga ta? Hello? Kano ba'y? Sige. Itamot lang. Umaya ko nila. Bye. May mapangkandulatan iti pagadalan. Irikap mo doon tiri daw. Kat ikandadong tigay. wanang ka. Nakiktutak itiniyawag mo kanya kami ko. Iso ang nagdardarasak ngay may dito ospital. Ay, at dapat lain ni Abel, iti bar, iti awagat, iti. Gaputa saan pa'y asim magpad. Kalpasan, nakapagsarita kami kini Olivia. May mo't na Olivia yabalay. Pinanawag kita kini May, nagsarsarita. Anya? Nakaharumot tinapasama kita anak mo, amigo. Itong parlangarudan na paltukan pa'y. Awed garod. Tas nasaan nakamamati, idi iyawag dagiti pulis tinapasamak. Ay hada na ibaga ni Abel. May panggap ti panagsinupiat da iti may sa abarkada na. Gapo iti may sa babae. Kunak man no kagurgura ni Abel ti babae. Sumati ko lang. Urayag dagiti barkada ni Abel. Amang sarong karken ko na dito ospital. Tapno maamwa ti si bubukal pasamak. Anya ti ko na ti doktor. Kumustan ni Abel? Awan pa iti nakasarita ka dagiti doktor. Magtamtaming kin ni Abel. Adapay lang ni Abel iti emergency room. Ay kat ti pakatanaga no saan na mailasat da ito napasamakin ko amigo. Agkararag tayo asipapas na iti apo, amigo. Mabuti na iti dayjay nga Olivia. Kalpasan na pinanawan na kami ni Uncle Teddy. Naimag tasaan na ko na pinagsasawan ngam. Makapasangit tinarami nga. Saan kami pa yan nakapagsarita kini Sir Hiraldo? Nagbainak mo't nagchat kan ko na. Anya nga peso tirik na anak kanyak. Ni Sir Hiraldo tinangawag kini Uncle Teddy. Apay nagdardaras sa pimanaw. Napasamak na ito'y kini Abel.
Kalpasahan ti panagsarsarita tayo di rabi eh. Aging kay ta, awan pa'y lang ti puot na. Ay nagkarumot tin tinapasamak kin kwa na idong parlang arudan ti lugan na napaltugan pa eh. Gapu iti babae. Anya? Ay kunak man no awan nobya ni Abel. Iramraman nakpay akagura. Adda, Sandra, ti iluklukod dakin ko ana. Awan mo ti makapanak na ka ni Randy. Ti akin arami ti daytoy ana pasama ken ko ana. Ingkuyog ko ni May dito ospital, amigo. Nasangpadak nga minigibalay, daya gawin ako. Kahit nakano ang makita ni Abel. Uray tanalpas damatin na nagsarita kini Olivia. Ay, May, ay, agyan na. Nagwapo gayam ti anak niya, kas kada kayo. Ah, Apa yan nakakaasi ti lang, ana? Nayakar mo't gaya man iti pribado a kwarto ni Abel. kinid daw ko dayta kadagiti doktor. Kompleto ti aparatos daytoy private room. Nanginalagid di ti bayadam, amigo. Tinapatag kanyak, ti bihag di Abel. Nanginalagid di ti bayadam, amigo. Tinapatag kanyak, ti bihag di Abel. Sapa ita makalasat matlaeng. Ni Madam Olivia, titipta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ammo, ang nasair man ti Riknam. Diyak mawatan ti ugali da nga Olivia. Nalpas kumatan, ang kinasalita. Nasaysayat ko mano sana ko na simurot kada kayo ang tuitedi. Lading itan iya. Saan ko magustuhan ti panang trato ni Olivia kanta? Kasaritak to na imbag ti gayem ko. Uncle, uray sa anan. Ang mga dakdakas ng isakit ng ni Sir Geraldo. Salang agpampanunutan ni Olivia. Nagadayo ti baatyo kini Geraldo? Anya kumamot ti pakaikarya kini Sir. May? Uncle, sumreg ako na ti kwartok. Ado pa'y ti aramidek. Masapa nga na sumreg ka kiti pagadalan nintong bigat. Agyaman nagtanagabot ka, Nabel. Awan ni Papam, tadabiit na banan na. Ay, di mo lamon kasano ti panagdandanag na. Anya ka diti. Napasama kanya kangkal. Anya, saan mo na malagip, iho? Not-ut na kiti sugat ko, angkal. Saan ka unay nga gargaraw ba eh? Ken, saan ka launay nga agsaso? Nakasarita mi ti doktor. Ket inyo unay na itay. Asanda ka pa lang nga kasarsarita. Ang maragsakan kami kini Papam tanakapuot kan. Angkal, nadagsan ti kalupta kiti madak. Malaala, ituloy mo ti aginan na. Agpaimbag ka pa eh. Agsarita kay ito na imbag ka no kini Papam. Ay na, nalaos ti dandanag na kingka. Inanak iti panangkita ni Uncle Teddy kanyak. Pudno mati kinunak Awan pulos ta kaikaryak ni Sir Geraldo. Kan saan naklakit dimot nga inggaan ariribo ni Ma'am Olivia. Nga ure awan relasyon da ni Sir Geraldo. Ay so saan na ko maapagsilusan? Ay, malagip ko gayam ni Manong Abel. Kasi
nagadu ti sugat na. Pasensya ka na, amigo, tasan ka na nauray, tadawag ka niya. So, apim manawakon. Ngam, sa nabali, nakaputan ni Abel kan nakasarita kita pagbiit. Kung nga rin, amigo. Agas mga minday jay anapasamak kan kwa na. Nidong parlang nga rin tilogan na napaltukan pa eh. Ngan naimbag, tasana na tay. Iti pa nagsarsarita mi amigo, sana amalagip tinapasamakin ko na. Saan mo't nga tahan amnesia ti anak mo, amigo? Wan, malagip ng tumot lang tinapasamak. Anya? Pampanunutem nga amal nga no ibalas nanto tinapasamakin ko na. Nasken ama kemegen ti aging gapuanan iti daytoy ana pasamak, amigo. Anya ti kidawam kaniya. Anya. Into nagsubliak di ta ospital. Anya. Ikuyog ko ti kana ka? Sige, amigo. Bayam ta kasarita na wanlakit di ti klase na. Sige, amigo. Bye. Apay nga ta akayat ni Geraldo nga ikuyog kunto ni May iti ospital. Saan ko anam naman nga umay ka dito, Olivia? Ano may papan ginabel nakapot mo tan? Nakasarita may mutan kani amigo Geraldo. Kan adam mutan nurse akin nasarita na ang mga sikaso kini Abel. Sa bali lang agpaiso ti maramidan ti adakwartana. Siyempre. Kaya't ni amigo Geraldo anatalga ti kasasaad ti anak na. Ay, siyempre. Agmay may isang anak na. Ato ti asikasuan ni amigo. Kat saan na mabalin ngagtalinaan iti ospital? Mapantulangan inton malpas ti trabaho na kano iti opisina sa nabalit at dati nurse. Anya nga may nanday ka mapaspasamak ka ni Abel? Sigon kini amigo. Kinasarita na anaimbag dagiti polis. Kat sigon kan kuana. Nasken kano amakemeg dati aking gapuanan iti napasamak kini Abel. Gapulang iti selos. Ngam na ado ti kwartada, akas kankwana, agtungpal iti areglo. Siguro kat makamun ni amigo dita. No kasapulan na kas na ti mapasamak. Ay kat, anyang arot, basta may kan iti hostisya. Ngam saan matanatay ni Abel? Saan tayo nga mo? No anya matagtartaray tayo di panunot ni Abel. Ang mga dinton makapapigsa, panunutin na, no makapanunot nga gibalas. Sa anak nga ro nga agbayag. Ang mga makasingaak. Awagadak tulatan no kaya't dak nga awis na mangal daw. Sige, ibagak to dayta kini amigo Geraldo. Ay, anya lakit din ni Olivia. Gusto la unay kini amigo Geraldo. Gaya man dito balay, Uncle Teddy. Wan, ngam saan nagpaya nakapalas. Kumusta gayam, di ba nagadal mo, iha? Nasayat lang tamit, Uncle. Mababainak ka na kayo. Iso nga, igagaad ko ti agadal. Tapno, adamat gunggunayo, Kanyak.
Para iti masagbayam day daiha. Inton makaturpos ka nagtrabaho kan, makatulong kan kadagiti dadakkel mo. Day tatiin ka rin kadakwada, Uncle. Nga maguray ka. At da kaya't kwadamagan. At da ka di agar-aram gingkay ipagadalan yo. Ah, awan, Uncle. Liklikli ka kida. Diyak kaya't nga dama kasi nga iti panagadal ko. Nasayat. Nga saan mo asupladaan nida? Ang mga nubastosan da ka. Unggayam. Sabado inton bigat kat sumurot kanto kanya kaya ospital. Ha? Uncle? Kinid daw ni amigo Hiraldo idinawagan na. Inton Sabado lati panakasangok amang sarungkar manan kini Abel iti ospital. Tadumot ti pagkakumikumak. Kadaguyog tanto iha. Abel, naidagasag lang. At dangamin na panak na lagip ka adagasan. Pumigpigsakan. Talagan saan nalaing tinar sa akin na sarita ni Dadim ang mga sikasukin ka. Tiyamok, lalaki iti hangkal. Babae mat gayam. Talaga anaangaw ka. Kasano ang napagbiduta malalaki ni Manet kat nagpintas, kat nagpudaw, nagtayag ta nakitak. Amo ka kay taklang nga, pag-isaman, hangkal. Sabay kumata, mawatam to ka no apay anangala ni Dadim, itinar sa mga sikasuking ka. Amumutan, makumikom ni Dadim. Amok hangkal. Amok nga dumati pa ka kumikuman na yung opisina. Malagip ko gaya man, tinapasama kanya. Sige. Pagsaritaan yun to kinidatim na itaabanag. Katilang may balakad kuking kaya ho. Saan mo kumapampanunutan, wino panggapan, ti agibalas, ha? Angkal? Siyempre, sana kaya't ni Dadim ang maisagmag ka. So nga, ipalubos mo latan nga iso, ti makamo iti amin. Anggal, Dede. Nakayumot gayam. Nabaya kayo ka din? Saan ba yun na iho? Amumi, amat maturog ka at nakakidam ka ngamin. Awang gayam, di ka anak ka, hindi ba? Kadwak, anang sarunggarkin ka. Kumusta ka, Manong Abel? Dahito iti may ikadwa nga isusurot ko ka ni Uncle Teddy dito ospital. Saan ka pa nakapuot, idi? Nakapsutak pa lang. Agyaman nakada kayo ka ng Uncle Teddy. Iti oras yung anang sarunggar kanyak dito ospital. Agam amo kayo ka din kini Daddy? Ay, wen Manong. Agam amo kami kini Sir Geraldo. Nagsayaat ni David. Nabiit pa ni may diabalay, hindi nagkita dakin ni Dadim. Nagpapakasing kami ni may nga alagi diabalay nga katulong. Takayat na kano ti agadal. Kasta gaya manggal. Ti amok kat madanon mi ni Dadim dito ospital nga mawanmat. Angkel, amangan no atas asikasun na yung opisina na. Nagagat kami nunay ni Daddy. Agtrabaho, oray Sabado. Saan pa may ni Daddy dito ospital, Tita Olivia? Dangkal Tede, Timay. Kapampanaw da iti kaanakan na. No kasta. Inkuyog man ni Teddy, deje ka anakan na? Awan pa'y kanupuot ko, hindi mo na nga imay dito ospital. Napintasan ka di? Napimpindas kayo, tita. Nainagpay ka. Tamay baga man napintasak. Amom ka di anime, ti babae, apag selselosa.
Ah? Masansan ka na sukunin ni Daddy, may di pagadalan da. Amo, nagatapak nga da relasyon da. Tita Olivia. Pasensya kan ha? Saan ko marumbang ay bagbagakan ka da ito eh? Sabay kumatasan kayo ang mapainan. Takailangan kini Daddy tagsarita. Awan mabalin ko. Nukayat manan ni Daddy ti mga sak. Amigo. Pasensya kan. Wan sayang tasan tayo ang nagdadanon, edi sinarungkaran mi ni Abel. Nagagat kang amin launay. Simbre ka kanupay lang iti opisina. Ay, awan problema, amigo. Kababain mo't, nusan ko apat ganti kidaw mo, kakuyog ko ti ka anak ka. Wan, imbagang pala day tayo di kat kababain mo't, amom ka di, mababain ni May. Nasayaat mo't gede ta nakapagsarita da kini Abel. Adniya? Talaga si kami ko. Wan, iti dayjay a kinapintas ti kanaka. Yaklam mo. Noan yamat tirik na ni Abel kinkwana. Aniya? Ni Olivia ti problema. Talaga kadiasan ang mamingga. Kasta ka di. Naimbagman, ta nakapanaw kami. Tamangan nuan yamanan ti aramidon na iti ka anak ka. Tamangan, no sana kun ang makapagdepal. Awan. Mas taawakin ni Olivia, amigo. Pagsilusan na ti ka anak ka, idinto tawan mo't relasyon nyo adwa. Nasayaat nga rin nukas ta. Tamo ni Abel, tinsawsawang na wininsungsungbat na kin Olivia. Ulita kamigo, yagmawata na talaga ni Olivia. Kunak no awan ti probleman. Sige, amigo, baliwan tanto ti agsarita. Sige. Bye. Napayagan na saan kami ang nagkita kay ni Sir Geraldo. Saan mimat kami nga nadamang kini Uncle Teddy di ospital. Nagsingpot kanyak. Kasla maikawa ka di makakita kan kuana. Yung pag-arob ko'y di damo nga da pa naggusto na kanyak. Iso ang mababae na kanyang Uncle Teddy. Kapo iti marikrik-nak. Yung problema ni Ma'am Olivia. Nagsarita kami yung iran-rantana ti Mang pabain kanyak. Nyada ito yung marikrik-nak. Rumbang ka di. Alipate ko. At na napatag nga ibagakan ka kat sapay la kumata maawatan na, May. Ha? Hindi ka no si marungkar ni Olivia iti ospital. Naibaga na ni Abel. Asika ti pagsilsilusan na. Anya? Saan ko kumakayat? Niramraman na ka ni Olivia. Nakapagsarita kayo mutan, saan? Uncle? At kahit ko adamagan ka. Katibagam kumatipon no. Adda ka diriknam ka ni Geraldo. Ha? Nakababayin kumadamaga king ka ti may panggabi ti personal ariknam. Uncle, nakababain ka na kayo.
Jakon nga kapagulbod iti marikrik na. Ay ayatek ni Sir Geraldo. Hindi pa lang agad-atapak. Saan ka mababalaw iti day tamarikrik nam? Uray na tanganan. Nataarpay lang. Nakaskas daaw iti kaskin kang agtutubong agayat iti lakay. Mabayin ako na talaga kada kayo, Uncle. Saan mo panunutan day ta? Nubay karbengam. Ngam kasanon ti panagadal mo. Kunak mo taliklikam kumapay day ta kati pasnek mo ti agadal. Ha? Abay, naragsak ka kadi ang makidinak na gayat iti aring na lolo mon, iha. Ha? Saan kayo masumbatan ni Tiday Uncle? Amo kasahan ko ma. Aron bang dito yung marikrik na. Matlagayam! Kaya't ko lang tamagunod tera pangap ko, Uncle. Rombang lang na dahi takumati pang pangrunam. Saan kiting agayat itilakay? Sus Mariosep! Saan ko ang mautob a panunutan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan la maidiretsyo ni Uncle kanya kay baga? Ublagan na. Kaya't nakadiasawan. Sana ka may kari ka ni Sir Geraldo. Pudno matkit diti ko na. Iruruman naklaang ni Olivia. No kaano pa yung makarit na iti kastoy. Balasang ako na. San lakit di nga infatuation when no papilaw daytoy amarikrik na. Hello, nakaawag ka man, Teddy. Geraldo, amigo. Agdaga ka din sa ospital. Dito yung opisina ti ayan ko. Entun malam mamapanag iti ospital. Ulay tandamat nurse ang mga sikaso kini Abel. Ken pumigpig sana, amigo. Awan ka din timang sarsarong gargen kuan. Ang dagiti barkada na no daduma. No babae ti kayat mo asawan. Amo matan ti kapuna. Lupay kayat ko kuman ang mga sawan tapno agsimpan ti biyag na. Nalakalag makasabol no kayat na. Nasingpad kan kwapakaskin ka, amigo. Si Kanto pa ay alakayin ka na no tagluyos ka. O sige nga rin doon, paliwan tanto ti agsarita. Bye. Talaga ni Teddy. Nga mapay nga ta, adagiday ipagpag. Ay, saan mo asumsumbatan ti awa ko itay? Tada ka sarsarita mo iti cellphone mo, Geraldo. Isungay mayak langan ni ti opisina. Amangal mo na ira na, kasarsarita na kita ni Teddy. Saan mo na nabayag ti panagsarita mo? Isulaag ti mawag kanya. Katday jay amay. Saan nakakadingaw awakan? Olivia, saan mo ko mangiramraman ni May apagsilosan? Saan mo asingaan ti panagadal na? Kinasarita kunday jay babay. Ngam sana mapukaw ti panagduadwag. Adayo launay ti baot ti tawin nyo. Ngam saan anakaskas daaw no agayaken ka. Madlaw ko ako may pigsa ka, Label. Awan ka dik ti marikrik nam, anaot-ot ka nagiti sugat mo. Dapay, Daddy. Kinasaritak ti doktor ko nung baling kong tirumar. Ano sa kano bailaan? Inya nga na ta. Uragat na pindas ka no tinars ka.
Inangaw nagmat ni doktor na laingak ka no alang pilit nurse mo. Naimbag ka no tawan ti nobya. Tama nga no pagsilusan na. Dad, malakit ko ni May. Nabayagan asaan da ka asinarungkaran. Kinita iti. Ang mga lumakumikom iti panagatal mo. Pinilik dito'y apagsaritaan tatanaul uli Geraldo amigo. Manmanupay lang ti tao iti kastoy nga oras di ti apaset ti igit ti baybay. Napatagsakit di ti pagsalitaan ta, amigo. Ay, manggayam. Nalagip na kayo kini May ni Abel. Salamat nga min na naulit ti parang pasyeryo kini Abel iti ospital, amigo. Bayam to may kaming tumanan. Santo ba nga ta makarwa rin doon Sabado? Sabado lang kami tinawaya nga oras mi iti kaanak. Oray sakton ti mangipasyar kini May iti ospital. Sakto. Ang mga makita na kayo manan ni Olivia kat pagsilusan namanan. Ay, jak maawatan na dyan pa eh. Awan mati relasyon me. No apeng agselos. Kas itay maya ki opisina. Inatap na ang babae ti kinasarita kiti cellphone ko. Tati nakmaawagan. Gami baga kasi ka ti kinasarita kami ko. Mas dawak man mo iti dayjay a babae. Talaga pagpatpatayan na ti kinataar mo, amigo. Ngumadaman kahit pa sa lutsudan, awang ka di ti madlaw mo, kinimay. Nasingpat, kan malagbabait. Nasingid ka, Jack. Ano na duma akaedad na. Kaya ba indak lagi hindi, akakuyog, talakaya ko namigo. Iti daytang edad mo na tayo kabaylaan. Saan nakaskas daw nga gayat ti may siyang agtutubuking kami ko. Awanan iti panunot ko dahi taampanag, amigo. Hala, ituloy tan ti aginom. Bueno, at tapay kayat mo apagsaritaan. Pamok, kanta kayat nga ipasimudaag ni Teddy. Iti dahi jaya pa nagsarita. Amang ano, nagbain la. Sir, saan ba't nga turong iti balay ni Uncle Teddy to papanantilugan yun? Ay, may nalagip na ka ngamin iti na minsan ni Abel. Iso nga ipasyal ka di ospital. Ha? Impakata ka kini Teddy, edi nagkita kami. Awagan kan tumat laang. Dumagas na pa laang agmerienda. Agyaman naklangan, Sir Geraldo. Saan na ka mabisin? Okay, sikati makapo. Saan nga ta? Amabutang kalaang makita na ka ni Olivia kat pagsilosan na ka. Sir? Iha, saan ka matalaga? Kanayon nga magbaga kini Olivia, asaan arumbang nga pagsilosan na. Kaya't ko ang malaksi ni nurse ang mga asikaso kini Apel. At dapat sa bali ang makita na. May ubing kapay. At ato ti agor uray ang napipintas agundawa iti masakpayang. Saan ani Olivia ti magdadael kadagiti arapaan ko. Nalagip kayo kini Uncle Teddy, iti na minsan. Nagsarsarita tayo. Ada ka maten. Sinukunak ni Sir Geraldo iti pagadalan ni. Kinunana sa rungkaran da kapay. Sakbay nga itulod na kiti balay. Napanan nga roda ni Daddy. Mabantan mo gumatang iti makan kan prutas. Awisan nakitaya dumagas kami nga agmerienda nga. Kinunak sa anak ka mabisin. Ay, saan ka mababayin kanya? Kumusta ka naman panagatal mo? Nasayat mo't mano nga, Bel. Mababainak nga rod ka ni Uncle Teddy.
Ta isumot ti mang papaadal kanyak. Iso nga paspas ni ko na imbag ti panagadal ko. Nasasayat matlang, no da maturpos mo. Igad mo, ti akadal. Agmay may sakamot gayam dito ospital. Saan nakakadiya sinarungkaran ni Geraldo? Imay daytay ka ni May. Anya? Intulnog na lang ni May. Agsublinta ko naman lang dito ospital. Ang mga nodandanitan ni Daddy. Saan kakadipay nga minarumor dito ospital? Oh, nagadwa pigla titirupam. Nadadaolan ti kinagwapom. Kino na ti doktor, agpukaw tumadlang na gito eh. Ngayon mabayag lang. Tinapatikan niya. Nagpiyakak pa eh. Olivia, ang tagamot gayam. Awan nga minti papanak. Nalagip ko asarungkaran niya, Ben. Dinamag ko kenkwanan. Saan ka di pa yung mabalin na rumor dito ospital? Saan pa'y una ay ang naging bag na sugat ni Abel? Naragsakan na. Itay sinukunat ni Sir Geraldo iti pagkadalan mi. Jak namnamakan mi ti ospital gayam ti papanan mi. Nasayaat mo at ti panakisarita ni Manong Abel kanya. Ngam, mababahinak kan ko ana. Nalagip na kami kanu kani Uncle Ted. Unak na umiyan ka ija ospital. Naipagmatay nawis na ka mga niti na ito yung restaurant. Saan nga umiyan ito ospital, Olivia? Amo ka na muam ngayon pasyar ko ni May ito ospital. Iso nga inawis na tapno kasarita nag. Mabalin ka ti, asumartang kan, iti pa nga riribok mo kini May. Saan mo ko maapagsilosan? Kinapagdo na nalagip ni Abel, iti naminsan ni May. Kat di mo kaya tasawan nga. Anya ka diti pampananutam, Olivia. Kaya't ko o tinauli mag-abiyag. Nalagsaka ko no agbali ni Abel. Ay, sapay ko ma. Taag na kapoy tinapasama kipwana. Narabiyanak. Nabalnog kan makaturo ak launay ni di. Iswa, sana ko nanay ka niti kundaway. Makisarita king kay. Saan kami nagbayag iti ospital ka ni Sir Geraldo, Uncle? Napuutak ti sa sangputyo. Tado ti inaramid kong assignment. Imbakada ni Heraldo nga ipasyar na kaya ospital. Intun Sabado kumapay, mapanta i ospital. Lukas na, mapantayon tumanan itong Sabado, Uncle. Agkuyog ta, Uncle? Daking ka dayta. Agad kumustan ni Abel? Napiksamot ka, Uncle. Ngam, saan ka no pa mabalin a rumwar? Mababainak, idi dudwa kami agsarsarita iti ospital. Nasingpad ni Abel. Adala ngamin bisyo na. Anyati ko na. Nasingpad nga madabisyo na. Agsupad din sabat din na ibagak. Amom na bartak din na disgrasya. Awan gaya masapak ang mapanig yung opisina at adot ya si kaswat. Siyak ti makaamo, Uncle. Agdalo sakpay dito'y balay. Sakbay asumrukak iti pagadalan. Sinakbayan ni Geraldo tinakisarita kanya. Amo ka sinukon na kay ti pagadalan niyo. Wen, ma'am. Iti ospital tinapanan mi. Kaya't nalaing nga makasaritak ni Manong Abel. Nalaing mat ni Geraldo. Anya ti ketyo sa wen, ma'am. Imbaga ka ding agsaludsod ka kanya ka.
Ang mga noy pulong na kin Heraldo. Tapno adda nga balinak adda kas kenkwana. Ano, kinita di? Saan akon nga ubing, tapno agipulong, Ma'am Olivia. Adan naan anay apanunot ko. Nagsarita tayo idin, saan ka di? Mabwisit man ken ka. San ka kumana sumungbat pa? Ay, panahon ka madlangan. Ha? Talaga pagsilosan na ni Madam Olivia. Nagalas ti ugali na. Rumbang laang nga agtong palak. Kadagiti balakad ni Uncle Ted. Lapintas ang tawag para kay Gabel. Mapalin mo ti rumuar ti ospital, iho. Daddy, nasayat man kasta. Kamaudyanan na. Nagyaman aklaw na. Makawit ak matlangan. Dahita lang ta may kawak ton. Tayak makitan tinas. Mabalin mo mat ngayawin, no kayat mo, iho. Anyamot ni Daddy. Aslali ka mo ayawit. Well, ano kurso natap? Saan natatas? Adda ka nun no, Daddy. Ururayin na kanulangan ti resulta ti US Nursing Licensure Examination. Banda ka nun na maproseso na kiti papilis na. Tapos surutin na tinubi na. Kit iyay danton, ngagkasa. Imbaga ka ni Mea sa rungkaran mi manan na Abel ito hospital ngam rumwar madgaya man. Oray, tainton bigat pailag arumwar. Sa rungkaran nyo kinimay, enton maram, amig. Oray jay tulangan balayo, tipang sa rungkaran mi. Sige, sigalatan ti makab mo. Maragsakan nung makita na kayo. Makasingat sakit di pa nagsarsarita yun. May panggap kini Abel, ti pagsarsaritaan mi Olivia. Sige amigo, mapanakarunan. Kita na makasarungkar kami inton malam dito ospital. Olivia, rumwaran ito ospital ni Abel. May pamaysakto ti agtrabaho. Kat enton mabalinan ni Abel ti agtrabaho. Sulsurumakto na impag. Tapno ison ti mang tarawid-wid iti kumpanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sino mo dito nga mauawag? Saan mo't anak ka punbo? Hello? Unak na bidto tinitalmag ko ano meron. Sana ka di makasinga, may? Manong Abel? Da kayo matkayam. Bakante nga oras ko ita. Mapanak ko maiti library. Rumana ko di hospital inton bigat. Babaling ka di ka umay kainton malam. Ha? Owen. Sige, Manong Abel. Ikarigatak to ti umay. Agyaman na ka. Saan ko malang ikarigatan? Masabol ka may ka. Kahit mo tapasukol ka. Uray sa kanin. Amangan no, sabalin tumanan ti panunutan ni Madam Olivia. No, makita na kami kan ni Daddy managkuyog. Awan gayam. Nadadalag ka kutsi. Kasta ka di? O sige, umayak tulangan dito ospital, Manong Abel. Agyaman na. O sige. Bye. Bye. Apay nga takas lang. Nakas asidagmat ng tiriknak ni Manong Abel kanyak. Takayat na pa'y amapan ko kitaan iti hospital. Iho, italaga makita no kasano ti kinaragsak mo. Papa, Gapo ka di, tarumwar ka dito ospital enton bigat. Uwan.
Awanan rason nagbayag pa dito, papa. May liwa ka talagan, iti kwarto. Hinawaga ka ni may itay. Kating karina, umay dito ospital, inton madamdama. Kasta ka doon? Madukutan na kami dito ospital. So, nalagi po ng awagan. Kinintaw ko nga umay dito isa kwa arumarak inton bigat. Saan nagkagbayag dito ospital? Ngam agsubliyak to. Amo ka mabambando kayo unay. Kasapulan niyo taginana. Natangan kayon. Put no dayta iho. Isungayin ton makatrabaho kan. Ipamay samto kuman timang tulong kanyak amang tarawid-wid iti kumpanya. Kas kinid daw yung kanyak Manong Abel. Imayak dito yung ospital. Nagyaman na. Naragsa ka klaw na tapinatkam tikid daw ka. Kapampanaw ni papa. Ha? Pagbit lang dito ospital. Amo na sa rungkaran na. Nga magsuplinto ka no. Nga kinunak nga orayin ton bigatan nga gasubli. Masyanak mo't amo ka mabambanog. Manong Abel? Gapay ti kinamag ko. Noan niya laditan di nasumsumok ko. Tandanik lang aro din na tayo. Agkingkintay agak nung malakip ko tinapasama ka niya. Kit nagkareyak iti bagik. Nasaan ko asayangan ti may kadwa abiyak. Nga impaay ti apo niya. Wow, nagklas da ito yung restaurant anang awisam kanya. Panangrambak mo ka di da ito, yan nakarwaro ni Abelito Hospital. Pinili ka talaga da ito yung restaurant. Tapno awan ti makasinga ka data. Hiraldo, kaslada kayat mo asawa. Ado ti kayat ko nga ibagaking ka, Olivia. Sapay ko mata maawatan lang. Talaga nga awan panggap ko na mag-asawa. Iso ano mabalin? Amok nga ado ti agar-aram king. Ay ngam Hiraldo. Saan mo nga ibalikas? Asya na king. Sana ka asiti ka sa pulag? Wala digit. Diyak ka pa ilan nga ipaiday tang ayat at ang taligagaya. Nakaragrag sakak itay. Ta iti da ito yung restaurant tinangawisam kanya. Tiamok no special lak di tapuson. Kaya't nakmatlagayam, apay. Diyak ganda timang sa iritirik na Olivia. Pakawanan lang. Iti pailaang nga imbagaking ka. Akayat ko nga ipamaysa iti imatang ko kini Abel. Aglalo ta nagbaliwan. Awan ti mabalin ko, no talaga saan nakamayat? Saan ka apawilan ang makilangan kanya Olivia? Mabalin ta ti agpagayam. Agyaman aklaunay. Nga mabalin ka di. Nga arakopon ka. Olivia. Anda kayat ko makitawan king ka. Pang-asi. Saan mo ko maariribukan na? Nadlaw ko ti pan nakailabag mo. Itay nalasin na kamang oray kang kahit isang ti pagadalan niya. Saan matlang nga tanga kung at tinobyom no maamuan na. Ang nagkuyog na nagpasyado ti bye-bye, may? Manong Abel, awan nobyo. Oo. Iti dahi ta kinapintas mo. Iti daw makita ka. Dahi ta kinapintas mo tinang kayaw kanya. Agyamanak Manong Abel. Ngam nagkariak ka ni Uncle Teddy. Ipas nagkutiagadan. Iswasanak pa yung makinobyo. San ka marumbang nga singan ka? Awan na niya man na Manong Abel. Mabainak kumamakikuyog kada kayo. Mas daawak na una iti na di ababay. Isupayin ti mangidaldal iti bagay na king ka. Sa bagay, natar ka amigo. So akas lang gumawagawa wala una iti panagayat mo. Masya na ka masuron ken guana. Talaga ngay ayatun na ka.
Sana bale, amigo. Makasarak to iti ad-adda. Makapagragsaking ko, ano. Makapagragsak. Talaga ka din, awan panggap mo na mga sawa. No, mapaglimpyok laki di tibiyag ni Abel. No, mga sawan ton. Nalabit, ang mapanunot kong tupa iti mga sawa. Dahil damal din ko na. Amigo, apay nagkatawa ka. Ewan kayam, sumpliyak kapag saritaan ta ni Olivia. Imbaga kengkwa na asaan ko apawilan ang makilangan kanya. Aha. Kasta ka di. Kasano nga ro, da malipatan na kan makikita na kamadlaan. Kaya na kinasaritak manan may panggap kinimay. Saan na kuman nariribuk? Mas daawak. Talaga pagsilusan na launay di ka na ka. Ubing pa'y ni May. Adda, iti agururay anaranyag ang masakpayan. Nagkita kami kan Heraldo kat da kayo kanabel din nagsarsaritaan mi. Nagpasyar kayo kaya, may tigiti bye-bye. Uncle, nastawak itay may naksinukon iti pagadanan. Anya tinagsasalita niyo kay ni Sir Heraldo? May panggap kada kami ka ni Manong Abel. Kinidaw ka rumanan ni Heraldo kini Olivia asan nakaariribukan. Uncle? Pudno ti kunana, ubing kabay. Adagururay anaran niya kamasakbayan. Nangro na kadnan anay ka na balasang. Ngam kaya't kuha panunutam nga awan timang riribok kumaking ka nang runa itiriknam ka ni Heraldo. Basta, ti kang runan na may bagak kita, ipasnek mo ti agadal. Awan mo't ngatan di sa pulin nyo kanya, papa. Kasing galing. Ipamaysa ako ni mang tulong kada kayo amang tarawid-wid iti kumpanya. Banag apakaragsak aklaunay, iho. Entunan anayan akapailam at tarawid-widan ti kumpanya. Palubusan kanton abukudam at tarawid-widan tapno aginalaak tumatay. Napigsa kayo, pay. Uri mang sawa kayo, pay di talo. Ngayon ko ma, tay kapada yo, itidad papa. Mabit lang papa, dawag ko. Ay, adak dito opisina. Anya? Ay, sorry Nagkariyak kini pa pang nagbalbaliw kan. Anya? May panggap kini Randy ti pagsasaritaan tayo? Bayan nyo na yay. Sige. Ano taramida? Bye. Ay. Iho, agyaman aklaunay. Wan papa, ingkarik kada kayo. Ngagbalbalyo ako. Puti timbaga ni Uncle Teddy. Agor-oray tinaranyag ang masakbayan. So nga, ad-adapay nga igaud katagadal. Sala nga para kanya? Nadikat, isakot ko ti baligit kadagiti tatakkel ko. Ipaayak to ida, iti pagnamayan. Ay, saan kami na nagkita ka ni Sir Heraldo? Nasaya at mat? Tapno, saan ako napagsilosan ni Madam Olivia? Naimbaglaunay ni Sir Heraldo. Tapampanunutan na ti pagsayaan. Nasurup gaya mo na dualawas tinapalawas. Manipod, panagpasyar tayo tikit ti bye-bye. Makumi-kumak namin anang tultulong kini papa. Anang tarawid-wid iti negosyo mi. Maano nga, Bel? Iso nga nawagan kay tay. Tapno awisin kang pasyar iti mall. Agyamanak Manong Abel. Ni Madam Olivia. Ni Tita Olivia mat nagpasyar. Abel, makita kayo mat kinimay dito'y mall. Narigat na pa si katrabaho latan dita. So nga inawis kong pasyar.
Nabay ngamin nasan kami anak kita. Kan oray da kayo nabay kayo ada di nakita. Ang maado nga minti nakakumikung. At planok ti agtur. Uwan Abel. Agsubliak manen ije amer. Na istorya ni May nagkikita kayo, Jimol. Oray siya katitaman langan nga kita ta, Olivia. Teddy, kaslagayan ayat mo tinda Abel kan May. Nagkuyog na lang ata, nagpasyar. Ang di na kaya tasawan nga gaya na yatan. Awan mo tinis istorya ti ka na ka kagararam ni Abel keng kuana. Nagkarikanyak ni pasnek na ti agadal. Ay, wan gayam, mabayag to asan nakamakita. Agsubliak ije Amerika. Saan kumasyak ti pagpakadam? Kalpasan na nagsarita kami kin Hiraldo. Inkadtang ko apanawon mo ten nga gulimak tibiyag ko. Uwan gayam, asa nakpaya nakapagpakawan kin ni May. Anya. Saan nanaskan? Tinapatag kaskan ka. Nauli magmutan ti biyag ti kaanak ka. Kalpasan ti nasuro katalo atawan. Sa balin ami ti makitkita. Agi amataklaw na iti Diyos. Tatinarabay na. Tapno magunod ko ti baligi. May nalabit na nakasaganakan. Mano nga, Ben? Nabay ka sana ka nagpakitakan ka. Takat ko amay pamaysam, ti pananggunod may ti baligim. Kan kahit ko apanak ni kanday ti marikrik nakin ka. Ay, tang kami. Agyamanak, mano nga, Ben? Malapit. Ni Manong Abel, tinaykan. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.